polska historia to żadna teoria. Żeby ją zrozumieć, musisz dać się uwieść swojej wyobraźni, choć to może drażnić. Czego się wstydziłeś, księciu Bolesławie, że nie dałeś życia piastowskim następcom, lokacji Krakowa na niemieckim prawie, że pod jednym dachem mieszkałeś ze świętą? Święta Kunegunda, może lepiej Kinga, słodkiego żywota zażywać nie chciała, choć węgierskiej księżnej pisana wieliczka soli z życia z mężem nigdy nie zaznała. Agrypina wściekła, że nie jest brzemienną, siedzi Leszek smutny, myśli też ma czarne, popadł narodu w obrzydliwość wielką, na co mu potomek, gdy tronu nie zgarnie. Nie zjednoczy, po co jadł tę żabę, choć Stanisław cały kraj ciągle pocięty, gdy nie będzie syna, władzy nie przekaże, gdy nie będzie zgody, nie pomoże święty. Blisko koronacji było za probusa, stosowne pieniądze słał już do papieża, lecz się skusił na nie ten, któremu ufał, Henryk chociaż prawy znalazł truciciela. Bolesław i Henryk jak komet ogony na krakowskie niebo wracali zawzięcie, skąd im było wiedzieć, że sięgnie korony mała gwiazda z Kujaw, Władysław Łopietek. Najpierw jednak w Gnieźnie Przemysł został królem, z pomocą biskupa, co Niemców nie kochał. Czy to polityką, czy to było cudem, Jakub Świnka wierzył, że to kończy podział. Korona Przemysła była na pół głowy, Wielkopolską rządził, trzymał też Pomorze. Papieża nie pytał, fakt zupełnie nowy, nie z tego powodu zabity drogoźnie. Z Brandenburgii wypadł do sypialni króla, odsypiał za pusty w środę pod Wielcową. Mieli tylko porwać, nie chcieli zabijać, lecz raniony Przemysł w ucieczce przeszkoną. Dobili króla sprawcy, co nieznani, jakiś Brandenburczyk na Łęcz lub Zaręba, Jakub Degutensberg, oto podejrzany, czy to była Polska, czy teutońska ręka. Nie mogąc przyjąć Austrii, pomyślał o Polsce, czeski książę patrzył na Kraków i Wawel, Wacław z Przemyślinu objął Małopolskę, sięgnął wpierw po czeską, potem polską władzę. Po śmierci Przemysła mógł się koronować, biskup Świnka królem widzieć wolał miasta, ale rację stanu też umiał szanować, Polskę chciał zjednoczyć, więc wygrała racja. Polski król z korzeniem czeskim i niemieckim, o nowy nabytek umiał się zatroszczyć, skarb zapełnił groszem, takie to porządki, rządził przez urzędy, władza dla starosty. Więc król państwem rządził, a królem suchoty,
miał w pogardzie prątek, dworską etykietę. Zabrała choroba władcę, chociaż młody. Może to bakteria, a może łupietek. Syn gruźlika pożył dwakroć mniej niż ojciec. Ledwo przejął po nim krakowską koronę. To się o swe prawa już jechał upomnieć. Lecz koniec dynastii nożem ugodzony. Wacława śknął Niemiec, z Potensztejnu Konrad. Lecz do Ołomuńca kto go posłał z nożem? Może to był Habsburg lub Czechowi podpadł. A to Łokietkowi otworzyło drogę. Najpierw z Brandenburgi, potem ci z krzyżami. Wpadł w deszczu pod Rynnę, Gdańsk na długie lata. Nie chcieli Łokietka, by się rządzić sami. Inaczej to widział Piewko, syn rybaka. Sąd papieski w Brześciu był dla nas łaskawy. I Pomorze Gdańskie zdać nam musiał zakon. Lecz wszak nie brał krzyża ziemi dla zabawy. Będzie Gdańsk przez wieki niezamkniętą sprawą. W Krakowie Władysław nie popełnił błędu. Mieszczan od Alberta ukarał surowo. Już nie było można pisać po niemiecku. Przepustką do życia było polskie słowo. Choć stracił Pomorze, chociaż bez Mazowsza, ziem już większość zebrał, widział się w koronie. Więc do Awinionu Gerwarda mógł posłać. Święto Pietrze sprawia, na pewno pomoże. Gdyby nie Jan Ślepy, stałoby się w Gnieźnie. Ale Luksemburczyk czuł się tam monarchą. Więc Łokietek sprytny na Wawelu weźmie z ręki Janisława berło oraz jabłko. Jabłko w ręku króla, owoc zjednoczenia. Bez stołecznej władzy minęły dwa wieki. Inni mieli gorzej, marna to pociecha. Niemców podzielony, Bismarck kiedyś zlepi. Że odpłynęło, Śląsk stanął rozkrokiem. W Polsce już na wieki każdy sobie księciem. A inne potęgi rosły nam pod bokiem. Tyle krzywo usty sprawił testamentem. Ci wciąż piszczy, obywatel piszczy. To polska historia, to żadna teoria. Żeby ją zrozumieć,